Yes, yes, Lift Army, ankor enn fwa, Hemish Ramdari, personal trainer, sports nutritionist depi Lift. La, zordi, ki tem mo pou aborde, se eski nwayad, right, arive zis akoz nou bwar? Ok? La, sirtou sa peryod de fet la, ena boukou bann kamarad ki pe al laplaz e nou pe trouv lor lagazet, lor lezinfo, ki ena touzour bann ka de nwayad, e ena boukou bann organizasion, zot fer enn travay de fourmi, d'arrache-pied, e mo ti anvi salie zot travay, bann lifeguards, et cetera, e SMF ki pe fer enn travay formidab. Me osi, mwa, mo panse ki ena kitfwa bann lezot fakter, apar labwason, ki pe kontribie dan sa kantite nwayad ki nou pe gagne a Moris. Ok? E la, ziska ler, nou idantifie ki ena bann rezon kom neglizans, zot bwar, ouswa zot manze apre al naze. Apre osi, ena bann kamarad Morisien osi ki pa konn naze. Ok? Ena sa trwa fakter la ki nou idantifie. Me selman, si mwa mo dir zot ki ena enn posibilite, ena ankor kat fakter ki, koumadir, nou pa pe vreman pran kont, ok? E ki sa bann fakter ki nou pa pe tande la, right? Premie dabor, nou bizin koz lor le issue de diabet, right? Parski dakor, diabet, se kan ou to glukoz for dan ou disan. Me ki arive kan sa glukoz la nek tom enn kou, li site? Abe, ou pou rant dan enn diabetic shock, ou pou gagn febles, ou pou perdi ou sans doriantasion, e sa enn posibilite, sirtou nou ena boukou diabetik a Moris, ok? Alor, ladiabet, right? Sa osi kapav enn fakter ki fer dimoun nwaye. Lot fakter, kolesterol, ok? Se nou kone, Morisien ena boukou kolesterol, alor, ou pe bien naze, enn sel kou, pena ase loksizenn pe pas atraver ou arter, volim oksizenn ki bizin pou rant dan ou servo, rant dan ou bann organn, ou bann misk, li pa arive. Lala ki arive. Ankor enn fwa, right? Kolesterol. Trwaziem zafer, ou gagn obezite, right? Si ou lamas miskiler boukou pli feb ki ou lamas lagres, abe, biensir, ou lekor pa pou kapav tini sa zefor la pandan tro lontan. Ou pou gagn rapid weakening of energy. Me a se moman la, ki pou arive? Ankor enn fwa, nwayad. Katriem fakter, se kwa? Se enn weak lower back. Sa parti isi la, right? Ena enn moman, ok, ki ou kapav osi gagn kranp, enn muscle spasm ladan. Muscle spasm la, kan li vini, li fer enn rektang koumsa. Tousala nek bloke. Ou pa kapav bouze koumsa. Me sa se enn fakter, ok? Alor, li pa neseserman neglizans, li pa neseserman labwason, li pa neseserman ki ou manze, apre lerla ou al naze, ki pou fer nwayad. Ena osi sa bann kat fakter la ki mo pa pe trouv pe mansione. Ok? Alor, ki mwa mo panse ki nou kapav fer, kouma enn Morisien ki li kapav fer avan li al fer lanatasion, avan li rant dan lamer. Ok? Premie dabor, mo rekomande li al get so dokter, li gagn check-up. Ok? Li fer sir ki, koumadir, li pena bann issues, kouma diabet, obezite, li pena kolesterol, li pena tansion, right? E kouma li gagn sa clean fit of bill of health la, la, se moman la, li kapav lerla al get enn trainer. Enn trainer ki li pou fer li, li toudabor, li pou met enn fitness test ar zot, pou gete si zot musculoskeletal structure, ok, setadir zot lekor, zot misk ek zot lezo, kapav tini enn zefor kontini pandan enn peryod de tan, ok? Se sa enn fitness test, ok? E lerla, trwaziem dabor, right, mo rekomande al pratike dan enn pisinn, ok? Mo pa pe dir ale tou le semenn, mwa, me tou sinpleman, si ou kone ou pe al naz dan lamer, be, al pratik enpe dan pisinn la, al get enn kout si tou korek. Ok? Bon, vwala trwa ti tips pou bann kamarad ki nou kapav esey redwir nwayad a Moris. Kouma mo dir, ena kat fakter ki nou bizin pran an konsiderasion, pa zis sa trwa lao la ki nou abitie trouv dan lapres. E zot get zot dokter, zot get enn fitness trainer e zot pratik natasion. Ayla Lift Army, ankor enn fwa, Hemish Ramdari, avek enn ti tips pou zot. Bless.